Trí, dó, híon, náid, stocha go bhfuil muid beo, tá mé lorg piece of paper an seo chun an picture James chur bhálach. Chuann sé steach ar an bearlam bheith beanú isteach in san camera seachas bheith beanú an féin. Scéalta Nuachta ó dé híine an naíú láfichiad míanair 2016. Níl in san scéalta seo ach na mionchín. Tá gnéalt faoi bhuachadí bó ach níos a gnáid, ní in Texas nó Arizona nó éáit mar sin ach sa rúis. Tá ranseálathe sa rúis gíre chur le táirige na ranseánaí agus dá réir sin tá siad rééis Americanánaí aircú chun múna don rúsí chun is marcaíocht ar chapfuil agus chun is ba a bhuachaileacht. Sin rud a chuideach iontas orm nach rá scilní bhuachaileachta ag rúsíach. Sin é an tSeapáin. Bhí phlean ag tSeapáin a bhrí a chur I ngeilleagar na Seapáine agus chur sí duine éige nach bhfuil ainm san achaimre seo I gceannas ar a bhlean. Tá an fear seo sa réis Airías bhíonn sé tuairiscí gur ghlach sé le airgead mar chúitimh ar ghearanaí polítíochta agus fágann sin an tionscnamh seo an tionscnamh abhóch an ngeilleagar súsnéir. Tá fréráda ar siúl I ndeis ceart Mheiriceá. Tá mion scrúdú a dhéanamh ar 7 scailní díog mar gheall ar cheisteannaí a chur siad ar iarrthóirí don na hallscailní seo faoi cheagháil ar bibhíocha leis a gcóras dlí. Fiú gcomháil náirthríochna le ciontúir be. Agus dar lumsaní ceart ceisteannaí mar sin a chur má ggóthú ach mar ciontaíothú is súile an dlí ghearna dohain rud ní cheart. Ní cheart daoine bheithe chur ceisteannaí faoi sin ná bheithe chur an dlí ort mana bhfuil tú sásta ceisteannaí mar sin a reagart. Ólaíocht. Tá taideoirí sa réis teacht ar chilín a bháin ar déanú melanóma de ina dhiaidh sin. Níor tharla sé a riamh go raibh taideoirí in ann cilíní ailse eiceáil sa lán tosach. Faoi nám a d'aimse siad a lehéid sa chilíní bhí sé ródheannach. Agus mar sin tá dócha sáin más féidir leo na chilíní seo eiceáil ag an lán tosach, sa lán tosach,
nuair nach bhfuil an nach cilí na bháin a dhéanfar ailse cheart de gur féidir rud a chinnsaí anna faoi. Flint, Michigan. Tá rinne méid túir sceoireacht tamil ó hin faoin bhile foiinmh atá á phlé sa seanad na Stát Aontaithe faoi láthir. Bhile foiinmh scópiúil go maith atá sa bhile seo, agus tá na déanlaithaí ag marcail $800 milliún. Tá siad de chur $800 milliún leataobh nó in áirithe do Flint, Michigan, atá híos go mór le uisce trúilethe. Marial is cosúil ghrochbhainistíocht sa chathair agus neamhbhar don Stát. Tá Vincent A. Cianci Jr. Slína Fírinne. Breabaireacht, Providence, Rhode Island agus bhí cáil amach go raibh go manachaí go raibh sé na daoine is deach chaintí sa Stát sin agus go raibh sé gur tháinig nathíocht chotapaí is a tháinig smech sna méireachtaí. Bhí dúshracht gan áras gan staanna aige dá chathair dúchais Providence, Rhode Island. Díl seoir amachchas amach a bheith. Ní féidir a rá ach go raibh inanion an dlí, inanion go raibh gur chais sé tamil fad diblóid leis a dlí gur raibh dúshracht dílis aige don chathair sin. Cosúil nach bhfuil Barbie á díal mar a bhíoch. Tá agat Barbie babú go táin do chalíní a tharraing go leor chunspóid le fada margheall chotánaí agus a bhísí. Tá Mattel únéirí Barbie tar éis teacht amach le Barbie an í nua. Barbie an í áirithe atá cuartha más ceadúcht am sin rá, sé sin tá cuar an íos na háitsaní cearta in a garp. Rionteile atá cumair agus nó an Barbie tradiisiúnta tánaí. Seo olchóidú an mabóg a thosaí an oraí agus atá leannacht a raí. An Met, an opera Nuachta, tá an tóránaí Sandra Radvanovsky chun 3 ról a chana sa Met an séasúr seo. An Boleyn, Mary Banry na Halban agus Ailí Sheehan. Tá leabhar bréige Huispáint sa Ghrolaíoch Club faoi láthir. Seo rudaí a bhfuil cosúlacht an leabhar orb ach nach leabhar iad a gceart. Duine a thosaí á mailiú
fichan ó tríocha blian ó hin agus sa bhfuil níos mó ná chuig céadaicean is chúis leis an tSeapántas seo. Agus tá chomórtas oscailte na hAstráile ag leannacht a raí. Tá Novak Djokovic isteach sa chluife cheannas ríis. Bhuail sé an cluife le cheannas in rá set agus úsáidtean an siriseoir seo óirirc an 6 leadóige dimir Novak Djokovic. Sin an méid, sin iad na Scéalta go léir, tá mé gire léamh an neamh péiscéile, ba an líon bhar oscailte fe cearcha chuig nó méile, agus mar sin tá mé gimocht chun snábhín beag a bheith ham sa a gríocht nó an éige. Guimráit é ar go léir agus go dtí chéadú eile go meanaí tíir sibh.